บายดีพ่อแม่พี่น้องเราเมื่อนี้พวกข้าพเจ้าคณะโครงการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเรากำลังเดินทางออกจากโรงแรมจะไปเข้าร่วมกองประชุมเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศของสหประชาชาติที่เดินมาCOP30อยู่ในเมืองเบเลมประเทศบราซิลอันบนเส้นทางขี่รถบัสจากโรงแรมรถบัสนี่ก็เอิ้นว่าชัตเทิลบัสของสหประชาชาติเพิ่นจัดให้ขี่ฟรีเนาะเส้นทางตรงนี้ก็เป็นเส้นทางกะเกียมสำหรับกองประชุมนี่แหละก็ท่านจะได้เห็นมีทางรถทีมีต้นไม้มีบอนนั่งคนเข้าไปร่วมกองประชุมมีการกะเกียมย่างในโตคนมาร่วมกองประชุมนี้ในทั่วโลกนี่ประมาณหลายกว่า50,000 คนเนาะหลายกว่า50,000 คนก็มีพี่น้องกองประชุมใหญ่ที่สุดในโลกที่จะมีการปรึกษาหารือกันเพื่อการแก้ไขปัญหาโลกร้อนคนครัวเรื่องการปกครองแก้ไขปัญหาสภาพดินฟ้าอากาศก็ท่านจะเห็นเนาะต้นมะม่วงเมืองไบแลมนี่ก็เอิ้นว่าแมงโกแลนด์เนาะเต็มไปต้นมะม่วงอยู่ในกลางเมืองปลูกมาก็สิมัน40-50 ปีเนาะมะม่วงล้นกลางทางนี่ทุกคนเก็บไปได้ไปกินฟรีเก็บฟรีมีไฟเบาอย่างแล้วก็ข้าเจ้ากระปลูกใหม่ขึ้นพวกท่านจะเห็นบนทางนี่แม่นความฝันของโลกที่จะต้องการแก้ไขปัญหาโลกร้อนพยายามสร้างบนทางมีรถทีมให้คนขี่ปลูกต้นไม้ในกลางเมืองแบบยืนโยงเรารวมอันนี้เป็นอย่างๆพวกท่านก็จะได้เห็นเมืองเบเลมประเทศบราซิลเขาเจ้าอยู่กินกันจังใดCOP30 ที่ว่าConference of the Partnership กองประชุมนี้เป็นกองประชุมร่วมมือกันทั่วโลกตามที่มีการรายงานมี200 ประเทศในทั่วโลกเข้าร่วมทั้งฝ่ายรัฐบาลและทั้งฝ่ายองค์การจัดตั้งภาคบ่ขึ้นกับรัฐบาลเข้าร่วมและพวกเราองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยเข้าร่วมกับแมนในนามองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลเรารวมกันหมดเป็น50,000 กว่าคนเป็นกองประชุมใหญ่สุดของโลกว่าสันบ่มีกองประชุมใดที่ใหญ่ถึงขนาดนี้มีจำนวนคนมาเข้าร่วมหลายกว่า50,000 คนเรื่องใหญ่ผู้ใดเข้ามาร่วมกองประชุมนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้พบพ่อผู้สำคัญในทั่วโลกย้อนจากสั้นรัฐบาลประเทศบราซิลนี่พวกเพิ่นก็มีการเยี่ยมดีหลายเนาะเราจะเห็นรถบัสเต็มรถบัสมีแต่แม่พวกมาเข้าร่วมกองประชุมทางรถบัสขี่ฟรีเนาะเพิ่นจัดรายการขนส่งรถบัสเป็นร้อยคันหลายกว่า100กับว่าแม่นขนส่งคนจังหน่อยพวกเราก็จะไปถึงห้องประชุมนี้ได้พวกเราจะรายงานกันIch mache ein großes Video. Yes. พ่อแม่พี่น้องเราพวกเรากำลังเข้ามาประตูก่อนจะลงทะเบียนพวกท่านจะได้เห็นผู้ใดนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเราอันนี้พวกเราเข้ามาในกองประชุมสหประชาชาติเกี่ยวกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศCOP30อยู่ที่เมืองเบเลมประเทศบราซิลเนาะกลุ่มอาเซียนพ่อแม่พี่น้องเรามีประเทศสิงคโปร์แล้วก็มีประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียที่เขาเจ้าตั้งปาวิลยนหรือว่าห้องประชุมเขาเจ้าเนาะแล้วก็เบื้องนี้ก็เป็นประเทศเยอรมันเนาะเขาเจ้าก็ตั้งเป็นห้องประชุม
ประเทศอย่างมันเกาหลีใต้ประเทศประชาธิปไตยทั้งหลายนี่มีอยู่นี่เนาะแต่ว่าในกลุ่มอาเซียนนะห้องประชุมของกลุ่มอาเซียนก็น้อยอยู่เจทั้งหลังคุณปรากฏว่าบ่มีเลยสปปลาวกัมพูชาเวียดนามพม่าบ่เห็นเลยเนาะบ่เห็นห้องประชุมแสดงว่าพวกเพิ่นบ่สนใจในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศผู้สนใจในการปกป้องธรรมชาติเพิ่นปกครองเป็นเผด็จการก็เลยบ่พากันมาเอาใจใส่ตั้งห้องประชุมโดยเฉพาะพม่าหันบ่เข้ามาเลยบ่เข้าร่วมกองประชุมเลยเนาะมี3ประเทศที่บ่ยอมเข้าร่วมกองประชุมมีพม่าประเทศอัฟกานิสถานและอีกประเทศหนึ่งข้าพเจ้าก็ไปเจอพวกเราจะได้เห็นเนาะ Hi Joshua we are here thank you we are here in Blue Zone today Hi Yes. Marcus It's and great to be here. we have now event right We have a side event today. yes Looking at We the Peoples in the United Nations Framework Convention on Climate Change, Conference of Parties, and the UN 2030 agenda, okay a decade of direct action on the ground in diplomacy in the global arena. okay We're here now, though, at the site where we were yesterday. We were here yesterday looking at an important discussion on the issue of transparency, looking at the nationally determined contribution. We were here at 1 o'clock watching a side event in Italy, and this is the site that if you look at many of the news pieces yesterday, there's a flames that burst out. So one thing we can definitely say about this COP, it's great to be inside the blue zone and to make this important initiative happen where we can have an impact where the negotiations take place. But it's also been the most experiential COP in the sense that unfortunately we've had flooding earlier in the week. The Moana Blue Pavilion couldn't have a side event in the evening because of floods from the heavy rains. Then, of course, we've all been dealing with the extreme heat in this space here. And then yesterday, at around 2:51, chaos erupted. Fire came and everyone started screaming fire and running from here. And everybody was fortunately able to escape. And then as soon as we got outside, we heard lightning and thunder and rain coming. So it's been quite the COP. But what's important, it should be the COP of truth and implementation to make sure that we go towards actually making a difference for the people everywhere. พ่อแม่พี่น้องเราเนาะพวกเรากำลังเตรียมจะจัดกองประชุมไซต์อีเวนต์ขึ้นเนาะอยู่ที่SDG Pavilion เนาะทางก็จะสวดได้เก่าและต่อไปทางเพิ่นก็จะมีการอัดเป็นวิดีโอเป็นอีเวนต์ทางการเนาะที่ได้มีการประกาศทางกองประชุมการในอีเวนต์ของพวกเราจะกล่าวโดยเฉพาะในปัญหาการพัฒนาแบบนิยมการทำลายธรรมชาติตัดไม้ทำลายป่าการสร้างเขื่อนบนขอบเขตและวิธีแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่พวกเราจะกล่าวในอีเวนต์นี้พอกันในโอกาสต่อไปลืมกล่าวเนาะสถานที่เมื่อวานนี้มันเกิดไฟไหม้ที่เมืองนี้เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้มีการจัดแต่งอย่างว่องไวกันเรียบร้อยทุกอย่างบ่มีผู้ใดปลอดภัยหมดทุกคนว่าสันๆเนาะเรื่องธรรมชาติของกระสุนนี้มีกันเล่นนะคะพอกันอีกในโอกาสต่อไปขอบคุณใจ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเราอันนี้อยู่ในกองประชุมบลูโซนเนาะพวกท่านที่เห็นมาเลเซียอินโดนีเซียมีห้องประชุมงามแล้วก็เตรียมสถานที่ดีแล้วก็ไปเห็นว่าเห็นของสปปลาวเลยเห็นแต่ของอาเซียนกับห้องน้อยๆอยู่หลังสุดเจสุดก็มีพอดคนที่เป้าของประมาณแต่ว่าประเทศที่เป็นเจ้าเป็นภาษาธิปไตยอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์พระเจ้าจัดเป็นปาวิลยนงามและก็เป็นสถานที่ประชุมที่ได้เหมาะสมโอโถอันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเราจะได้เห็นว่าประเทศเผด็จการนี่พยายามรีอยู่บ่ค่อยสิปรากฏตัวในวงการเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องธรรมชาติโทประมาณอยู่ในกลุ่มอาเซียนแต่ว่าสำหรับสปปลาวแห้งยังไกลเลย
พวกเขาการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยได้มาเข้าร่วมตรงนี้พวกเขาก็จะมีการจัดไซต์อีเวนต์2อีเวนต์เนาะมื้อนี้ตอน4 โมงไปอยู่ปาวิลอนไฮเอเดเคชั่นแล้วก็มื้ออื่นตอน9 โมงตอนเช้าอยู่ปาวิลอน SDG ก็การแข่งขันออกเสียงมื้อนี้พวกข้าพเจ้าคณะองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเราได้เดินทางเข้ามากองประชุมสหประชาชาติเกี่ยวกับปัญหาโลกร้อนหรือว่าเกี่ยวกับการจุดไฟฟ้าอยู่ในบลูโซนเนาะเขตสีฟ้าเป็นเขตของรัฐบาลขององค์การของรัฐบาลเจ้าจัดเป็นปาวิลิออนทุกประเทศสิงคโปร์รัสเซียแล้วก็ทางเบื้องนี้ก็เป็นประเทศเยอรมันประเทศเกาหลีหลายๆประเทศนอกพวกท่านจะได้เห็นอันนี้มันปาวิลิออนหลายใหญ่นอกคันสิเราละ200 ประเทศของเมืองแต่ละประเทศจะจัดเป็นปาวิลิออนตัวเองทางถึงจะเป็นกองประชุมของท่านรัฐบาลที่ทางเทิงทางอื่นเป็นของปาวิลิออนหรือว่าห้องประชุมน้อยๆของแต่ละประเทศจะเป็นตัวเองพวกเราที่เข้ามาประเทศเยอรมันท่านสถานที่ประชุมบนสนทนาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาโลกร้อนแนวใดเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่20 เดือนพฤศจิกายน 2025ที่เมืองเบเลมประเทศบราซิลมีรายการแนวใดพวกเราก็จะได้ให้พ่อแม่พี่น้องลาวเห็นเอ็มเนาะสวัสดี My name is Dr. Bounthone Chantlavong-Wiese. I am the president of the Alliance for Democracy in Laos network run by organizations for human rights in Germany. Thank you for your event. It's very interesting. In Southeast Asia, mostly problem with climate is mostly countries is dictatorship country with too much corruption, official corruption, even of administration like Laos. I from the government don't allow for people for independence and for climate action fund. I come here, we have only information underground from people directly from Laos. The big problem in our country, like in Mekong region, is too much deforestation, mostly from Laos to Vietnam. Too much dam construction in Laos now. With dam construction is not green energy that we think. This is too much dam construction, too much problems with the livelihood of the people, and too much for deforestation. And we need in the future another energy like solar energy on my budget. Which control mechanism can we have against corruption, against official corruption in Laos or another country, Southeast Asia? Why? No human rights, no climate for the people in Southeast Asia, like Laos. Thank you. Very relevant. Criticized because of the interact with the second people that has been fixed in the papers united because they public in the Bolivia and the Hungary taken into account. My personal experience shows to be as transparent as possible with the public.
And with more transparency, the risk of corruption will be less. Of course, I understand that in some countries there is more institutional corruption than in others, so you may not be able to circumvent it completely, but international carbon markets, through the publication of all the related documents, make it easier to identify corruption problems and prevent them. So yeah, I would invite Mark and Han to comment also. Maybe Han first and then Mark. Han, please. Yeah, thank you for the interesting question and then different angle looking at the issues. But actually, we also see the progress in Vietnam, like for the forestry and deforestation. We see the lower rate of the deforestation and the increasing rate of the new forest area in Vietnam. So I think this is also like have the contribution directly and also in line with the commitment of the country. And then also we see the awareness of the leaders in Vietnam now on the climate change and also on the link between the commitment of the country to reduce GHG emission and also to adapt to climate change and also to contribute to let's say reduce the negative impact of climate change. So we see that the tendency also at the good indication in the country. And then I do agree with you that the corruption and then also like slow down the progress and also may have the negative impact in the implementing of the climate change activity. But overall, we still believe that in the good side, and then we see the good signal in Vietnam already. So I hope that with the ASEAN strike, we can also scale up the good activities, and then we can share that experience among the ASEAN countries, so we can learn from that, and then we can also learn from the let's say unsuccessful story that then we can also share the experience of the successful cases, and we can make it like in the good direction, in the right direction. Yeah, thank you. Thank you, Han. Mark, do you want to come in? Very briefly, because I don't know whether there are further questions, but I would say it's of course an issue of the society or a cultural aspect in those countries, and it's difficult for such projects to completely change the situation in the country. But what I see over my 20 years working in the field is that in the mid-long term, such projects can lead to further transparency and further integration, for example, of different ministries, coordination, transparency, reports, activities leading to more transparency. For example, if you have a GCF project, there are certain requirements for transparency, for reporting of financial flows, etc. And I mentioned institutional requirements. There would need to be accredited entities that need to be approved by the Green Climate Fund that also align with certain requirements when it comes to transparency, etc. So such projects can, in the mid to long term, I think, lead to more transparency and lower the level of corruption. But avoiding it completely, and I think it's a big target for climate activities. Just to note that, of course, under Article 6.4, there's now the mandatory sustainable development tool, which also, of course, has governance components. So I would say, at least for Article 6.4, the situation is as good as it can be under international. สบายดีบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องลาวทุกท่านอยู่ทางในและนอกประเทศในทั่วทุกโลกที่เคารพและนับถือพวกข้าพเจ้าคณะโครงการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวได้เดินทางมาที่เมืองเบเลมประเทศบราซิล
สถานที่แห่งนี้แม่นกองประชุมเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศของสหประชาชาติที่เอิ้นว่าCOP30อยู่ที่ประเทศบราซิลเมืองเบเลมพวกเราได้เดินทางมาเข้าร่วมกองประชุมนี้กองประชุมนี้ก็เป็นครั้งที่30ของสหประชาชาติก็ว่าเป็นกองประชุมที่ใหญ่เนาะมีคนเข้าร่วมถึง 56,000 คนแล้วพวกเราเข้าร่วมนี้แม่นมาในนามของการบ่ขึ้นกับรัฐบาลและก็นอกจากนั้นยังมีรัฐบาลประเทศต่างๆมาร่วมกองประชุมนี้เหมือนกันในกองประชุมนี้พวกเพิ่นก็ได้ให้โอกาสองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลได้เข้าร่วมมีการลงทะเบียนประเทศที่เข้าร่วมในกองประชุมนี้มีทั้งหมด200ประเทศมี3ประเทศที่บ่ยอมเข้าในกองประชุมนี้เนาะผ่านมาพวกท่านจะได้ยินประเทศแต่ว่าในสปปลาวนี่ก็เข้าร่วมเนาะตามที่ติดตามมาพวกเราการพัฒนาเพื่อประชาธิปไตยในลาวพวกเราเข้ามาครั้งนี้เป้าหมายอันสำคัญของพวกเราแม่นมาเพื่อเคลื่อนไหวมาปลุกระดมขบวนการอยู่ในทั่วโลกเนาะเพื่อมีการร่วมมือประสานงานกันปกป้องเขตแม่น้ำโขงเนาะเขตแม่น้ำโขงที่ถูกทำลายอย่างนักโดยเฉพาะเป็นการตัดไม้ทำลายป่าการสร้างเขื่อนที่บ่มีขอบเขตการขุดค้นบ่อแห่ทั้งหมดเป็นแผนการตัดไม้ทำลายป่าเป็นเรื่องใหญ่เฮ็ดให้ประชาชนเดือดร้อนยึดที่ดินยังบ่พอแต่ปัญหาสภาพแวดล้อมถูกกระทบเหมือนกันนี่แม่นเป้าหมายสำคัญที่สุดที่พวกเราเข้ามาร่วมกองประชุมนี้เพื่อจะได้หาทางแก้ไขจะได้ติดต่อพัวพันประสานงานหลายองค์การจัดตั้งร่วมกันในการผลักดันให้รัฐบาลประเทศต่างๆในเขตแม่น้ำโขงโดยเฉพาะประเทศที่มีการปกครองแบบเผด็จการเจ้าหน้าที่ขั้นรัฐบาลขั้นต่างๆมีการซ่อโกงเลยบ่พากันสนใจเรื่องการปกป้องสภาพแวดล้อมจึงเป็นเหตุผลที่ให้พวกเราตัดสินใจเข้ามาร่วมเครื่องไหวในแห่งนี้พวกท่านจะได้เห็นสถานที่นี้เนาะแม่นประตูเข้าของกองประชุมพวกเรามาตอนนี้แม่นมากรีนโซนเนาะและยังมีบลูโซนที่พวกเราจะไปเคลื่อนไหวแห่งนั้นเหมือนกันแต่ว่ามื้อนี้พวกเราเข้ามาเขตนี้ต่อไปพวกเราจะแจ้งพ่อแม่พี่น้องเราทราบว่ามีรายการอย่างใดกองประชุมระดับใหญ่ที่สุดพ่อแม่พี่น้องเรา 56,000 คนมาร่วมคือว่าผู้สำคัญอยู่ในโลกที่มาร่วมกันทั้งหมดนี้แม่นพวกเราจะได้พบปอเพิ่นการมาเคลื่อนไหวพวกเรานี้แม่นบ่เพียงแค่ว่าปกป้องสภาพแวดล้อมให้เข้าใจว่าจะแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมใดต้องมีการนับถือสิทธิมนุษย์หากเมื่อใดประชาชนถูกละเมิดสิทธิมนุษย์จะแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมสภาพปัญหาโลกร้อนบ่ได้ย้อนถึงจะเป็นเป้าหมายสำคัญของเรามาเคลื่อนไหวในสถานที่นี้พอกันในโอกาสต่อไปสบายดี Hi Joshua we are now at the COP30 can you tell us which is conference now what is important for the people especially in Southeast Asia and Laos Yeah, this is COP30, so it's quite important. It's 10 years since the Paris Agreement, but most so the UN Sustainable Development Goals, so it's a very important time to reflect. And it has been 30 years now that these meetings have taken place, and what is so important about this is the world gathers here. Right now there's 56,000 people from all over the world participating in multiple ways. Number one is actually the negotiation of the text. Number two, which is actually crucial now, is the NDC's nationally determined contributions. 178 nations have completed their NDC, and this is our way to see if we're on target for what Paris agreed to of striving towards 1.5 but below 2. So that's absolutely crucial because every fraction, every tenth of a degree matters so much. That's one of those things when you think about what's going on right now. The earth has a fever. It's also suffocating, and I think I might even have a cold. But when you look at what's going on, it's about people to come together to be able to say that we know we live on one planet and we must organize with one another because there's no planet B, there's no other home that we'll ever be able to move to. So it's so important for the nation of Laos to be here, for the we the peoples of the UN Charter, the Lao NGOs and civil society, to have a strong presence, to connect with other movements that also care about Earth democracy and want to make sure that the world's a better place together. And we're now here outside the green zone. This green zone is an amazing space. It's where all of the NGOs, all of the governments, and all of the host country come together to focus really on education so that everybody knows the state of the planet, mobilization to make sure then that people can all come together
and coordinate for what matters most, but most importantly is to realize, the realization aspect, to realize the Paris Agreement and the 17 global goals on the ground so that people's lives are improved. It is about people, planet, prosperity, making sure that everyone has what they need, rooted in human rights and resilience for all. Well, see you. Thank you. Unglaublich, unbelievable. Estados se comprometen realmente en proteger los derechos de la madre tierra de manera integral. Asimismo, desde el documento de País Colombia, estamos invitando al mundo, a los estados que hacen parte de la Amazonía colombiana, a que se unan a nuestra declaración política de erradicar los combustibles fósiles en toda la Amazonía, de erradicar la minería y de erradicar cualquier práctica que atente contra todos los universos de vida. Por eso nuestra consigna es recuperar la tierra para recuperarlo todo. Los pueblos del mundo tenemos que también tener decisión en estos escenarios. Los pueblos originarios somos el 6% de la población mundial. Sin embargo, protegemos el 80% de la biodiversidad del planeta. Si todos los pueblos del mundo, movimientos sociales, culturales, mujeres activistas y los estados nos unimos a esta práctica de vida, sabemos que podemos proteger y salvar el mundo y la humanidad. Y a eso hemos venido a invitarlos en este escenario, saludar a todos los compañeros de lucha. Somos de la misma causa, somos de la misma lucha y vamos a luchar por cualquier país del mundo por lo que pasa aquí en Brasil, por lo que pasa en México, por lo que pasa en Estados Unidos, por lo que pasa en Palestina y por lo que pasa en cualquier parte del mundo en nuestro hogar y en nuestra lucha. So my name is Lise, and I come from Denmark, a northern country in Europe. And my message is simple. A fossil fuel phase-out only works if it is fair, fast, feminine, and fully funded. Where I come from, the European Union, politicians love to stand on stages and talk about
high ambitions on mitigation. But when the moment comes to back those words with real action, with real money, when the moment comes to pay up, they step back, they hesitate, and they block. And that is why I'm tired. I'm so tired. Tired of big speeches while a certain union still refuses to support the one thing that really matters. A finance phase-out that protects local communities. The communities who did the least to cause this crisis and who are suffering the most from it. The communities that get hit hardest, not just by the transition, but by the ecological crises. And in the COP negotiations, we need countries to sign the Bélem Declaration. We need countries to sign the Bélem Declaration. And in the COP negotiations, we need a roadmap for fossil phase-out, written directly into the outcome of this COP through the Montreal process. Yep. Not soft language that fossil lobbyists can twist later. A funded fossil phase-out. And let me be clear again. A phase-out only works if it is fair and fully funded. Because we all know the truth. Some countries could transition tomorrow if they just wanted. Because some have the wealth, the responsibility, and the obligation. Others cannot do it without money. Money they are owed after decades of extraction, colonial histories, and unpaid climate debt. Pretending otherwise is not climate leadership. It is the behavior of cowards. No Montreal without a funded fossil phase-out. When I say fossil, you say phase-out. Fossil, phase-out. Fossil, phase-out. When I say fossil, you say phase-out. Oh, fossil, phase-out. Fossil, phase-out. When I say fossil, you say phase-out. Fossil, phase-out. Fossil, phase-out. When I say fossil, you say phase-out. Fossil, Phase-out. Fossil, Phase-out. Thank you. So we're here to support the Bélem Declaration on the transition, on just transition, the fossil fuel phase-out that Colombia is pushing in the negotiation rooms. So if you get the chance, push the declaration with us. Make it possible. And let's work together. Let's organize. Let's continue building this partnerships, collaborations from all across the world. We have to stop talking about global north, global south. We're all in this together. And here, we're also inviting you. We have a huge delegation here from Colombia. So we're inviting you next year in April. It's going to be officially announced later this week. But we invite you to come to the conference that Colombia will be hosting, probably in Santa Marta, and to be part of this conversation. We will see you in Colombia next year. And finally, we're here fighting for a just transition that's equitable, that includes communities, that includes a fairer liberal reconversion, and we're here, all the youth, all the people, demanding a just transition, and that the Bélem Declaration is pushed more in the negotiation rooms, and that we all fight for this together. Thank you. One more time, we're going to do it just to close out, and then I have an announcement. Well, I'm going to do the announcement first, I'm already talking. So, what we're going to do is we got special permission for all of us here to go stage to the COP sign inside of the red zone. Take a picture. We're not allowed to do chanting or anything like that, so we're just going to go, so it's a powerful shot. I would say, like, yell, but don't, I would say yell off. You're not allowed to chant in there, but that's all right. We're going to get some powerful shots from the inside in just a second. So what we're going to do is the people holding the banner, if you could stand just next to the, like, 30, so it says COP30 and then banner. Anybody who's behind the banner, just go behind the COP. We are calling these people that come from all over the world that are affected by fossil fuel
France yet hasn't signed the declaration on the just transition. Your that we all have a message for you, French Minister and President. Please sign the transition out of fossil fuel. Sign! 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 Now, it's the final day of the UN's Climate Change Summit, COP30. The fire is really burning very intensely, burned a huge hole in the roof. The summit was halted yesterday afternoon when a fire broke out in the venue. The intense blaze was swiftly brought under control, but it meant yet another delay in these already fraught talks. They are as much about who isn't here as who is.
make up local, national, and international movements of indigenous and traditional peoples, peasants, Quilombolas, fisher people, extractivistas, shellfish, gatherers, urban workers, trade unionists, homeless people, Alaska women, the women, the LGBTQIA, young people, adolescents, the elderly, people from the countryside, pedophiles, the seas, rivers, lakes, and animals. We all united in that. We are here to say that the advance of mainstream life versus remove disability language, they erase the realities and needs of more than 1 billion people. They erase our right to education, our right to protection, our right to participation, and our rights to also a climate resilient future. The people's call must include all people, including people with disabilities, nothing about us without us. And we know that the
It's not over until it's over. I hope we have given you enough